Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, kawan-kawan semua. Selamat pagi. Alhamdulillah ya, cuacanya cerah. Pada dina iki nandur sawit lur. Nandur sawit bawane ya. Kebune bawane. Pada sehat kabeh mok sedulur. Kabare alhamdulillah ya, pada sehat bawane nemburi langsung nandur. Aku sing lubang. Nah, cara nandure pupuk wis dipupuk lisit, didasari pupuk NPK Mutiara nang bawane aja kelalen taburi maning kowe main wareg. Nganggo dosis pirang on kirane, Pak? Pirang gram? Seon. Seon. Nggo dasar karo nggo kae. Pisang lisit. Pisang lisit. Ora belakane iki. Kompos. Panas banget. Sedap. Lanjut golek duren. Nandure iki wis tapi maaf ya, videonya kurang soalnya HP-nya panas. Pohon yang besar. Sekarang mau nyari durian lewat sungai-sungai. Hahaha. Mau kuliah keh karo Mas Sigit. Bos Sigit. Guys. Aduh. Ayo. Kali ini. Ceritanya turut kalian. Turut kali. Hutan Lubuk Gobing terkenal watu nek. Aduh, belusukan dia batangnya gitu. Tapi reneng bukan kan? Iya bukan. Dulu kan yang banyak di sini kan. Habis sangat. Nggak ada kit. Kayaknya kosong. Batangnya lur. Hah? ada lagi. Udah habis. Di batang pun udah habis.
Dulu di sini banyak loh. Kosong. Mau nyari ke atas enggak? Kosong. Sekarang nggak lagi. Oh, gitu. Ayo sana lagi jadi. Pohon duriannya guys. Entak, nang ketak kayaknya. Kalau lu kan baru sebulan nih. Hah, masih mentah tapi kalau diturunin monyet. Besar. Suruh mampu barang. Kumpulin dulu. Ini takun. Banyak banget ya. Asli. Mentah semua. Sip. Untuk apa kalau mentah kayak gini? Mentah kabeh, bos. Dure jaka ora? Ya. Sekarang ya. Kalau udah tua kan enak nih. Biar masak. Timbul dikit. Durian mubah nang atas. Tengah. Mana yang besar gitu? Tuh di atas. Tapi kalau di sini nggak dimakan. Ya lumayan. Tengok apanya? Itu ya, ininya. Masak itu. Hah? Masak. Itu pun yang itu. Ya nanti dipilih kan. Mentah-mentah. Cari-cari. Nah. Harus berapa kali mau kepelan ini? Durian gosuan. Durian warna gunanya. Ya, foto ke video gue. Ini kumpul lah gue. Tekong. Ini belum ya? Belum. Ini durian apa kapit nih? Orang nggak pernah kesini ini. Ini iya. Nah. Ayo no. Dari di petting kono. Bong.
Masih banyak ya? Masih. Tuh, orang lompeng. Mana? Warna dompeng. Hmm. Orangnya rumah. Enggak ada ya. Kalau putusnya dari sini baru masak ya? Hmm? Kalau satunya Putus. dari sini. Iya. Banyak lagi. Sayang. Sayang. Sayang banget. Kalau dijual mentah berapa gitu? Enggak laku. Ah, itu orang itu kemarin. Ya itu kan dibawa ke apa? Jakarta. Ini kan udah jatuh bikin monyet. Ulah ketek, ketek. Banyak kan gitu. Nah, cuman satu. Hmm. Entah. Apa ya dibikin semua ya. Supaya nggak ada jarak mungkin. Luar biasa. Besar. Matang. Banyak banget. Nggak ke bawah. Setumpuk. Tumpuk. Alhamdulillah. Sekarung. Sekarung. Aduh. Potongan harus sedikit. Nangkana pun sih neng sekarung lebih. Tapi pilihan mau matang borak. Mantap lur. Panen duren. Duren ora dari nang wong. Bukannya nyolong daripada mubah ciptane Gusti Allah. Mending dipangani. Ya Rakit. Iya. Nah iya kan. Bukan nyolong ini namanya. Maling. Enggak lah. Daripada nggak diambil orang.
mubazir. Pesta durian. Pesta durian. Dalane angel anak rine. Waktu na kebadan. Jakalalan di subscribe sedulur, like karo komen, oke? Kau subscribe nang bukit, udah subscribe aku kan? Mantap. Saya nggak pernah nonton kan? Nggak pernah nonton kan? Pernah nggak? Lewat hutan Lubuk Kuping. Bapak si nandur. Aduh, kon tinggal ngelek durian. Sampai begini seperti dipakai lahannya. Yuk, ayo. Aduh. Ayo sikit semangat. Cinta nang bane. Aduh. Liwat engkon main temen iki. Duren. Subscribe ya, ceklalen sedulur. Ush. Lasat. Kopias. Perjuangan kulit durian. Salah. Awas kit, cepat kit. Ya. Kaget. Air lah. Pak tupun. Mantap. Mantap lunyu nek. Apa itu? Duli. Hajar aja. Nanti kit. Udah, ayo. Tas aku kena. Manggu-manggu 3 KB mau tapi gone angel. Ayo apa gede temen lah. Apa itu git? Nanti git, bentar. Iya. Angkat. Yuk.
Dapat mana sedikit. Itu duri itu. Aduh. Ya Allah, ya Allah. Bener mau nggak toples ya. Wadah toples kabeh. Wadah tinang kana. Rencana nandur sawit malah ngeliat duren. Pola-pola sedikit. Burine hutan belangkara. Apa itu? Duri Kit. Ish, ketangan. Ya. Tempat mana Kit? Ini aja. Ya. Keringet teh. Kopios. Naik. Lanjut kok guys. Ini nongel banget gue manjat ya. Nyaman. Ini cekali nak orang melorot. Duri lagi. Kerine ge. Merine gue. Ya. Mana Kit? Apa ini duri lagi? Nggak bisa Kit. Mas kena tanganku ya. Yuk. Man. Ntar dulu. Melorot terus kok. Yuk. Was. Mantap kan. Terus ngelewati hutan. Hutan penak. Sedikit. Nah, jalannya sepadang. Cedak ladang hewannya misal. Suasana rebutan. Pangan benesit ya sedulur. Jangan kelalen. Di subscribe videonya channel Wawan Ngapak. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.